Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай кечйийр ю мохь тоьхна сискал. Тахана суна уллехь сискал еш, гӀо деш хир ю Аминат. ХӀара чӀогӀа вай нохчийн даарш деш, Ӏамабууш, самукъадолуш ю хӀара. Тахана сайна хуучу кепара и сискал еш ас хӀинца шуна гойтур ду. ХӀара сискал еш вайна тахана хӀун оьшу? Ах кила ахьар ду, листан ду хӀара иштта хӀуманна чохь, листан кечдина ду шуна хӀара. ХӀара хӀокху чу духку вай. Кху тӀе вай 300 грамм манный крупа, нохчийн маттахь суна кхунах хӀун олу ца хаьа. И йо вай вовшах. Юха вай цхьа Ӏайг, жимачу Ӏайгахь тӀех тухур ду. ХӀара дикка вовшах ийр ю вай цхьатерра нисъяллалц. ХӀинца вай кху тӀе тухур ю ах кила мохь. Шена луучо иштта терки тӀехь йохайо хӀара, шена луучо кегий уьрсаца хадайо хӀара. ХӀинца кху тӀе цхьацца болчара шайна лаьачо хох туху хӀокху тӀе, цхьаволчунна и ца беза. И тухуш хуьлий гойтуш ас цхьа жимма тухур бу хӀара тахана. Кегий аьттана хила безаш бу хӀара. Кху тӀе хӀара хох тӀе тухур бу вай хӀинца. Цхьа хох дохку ас кху тӀе, шена луучо алсамох туху. ХӀинца вай хӀара хи а тухуш кегий. Мел хила, довха хила деза хи, иштта куьйге ма лов. ХӀара иштта дикка шина а куьйгаца дӀакегош, хьакегош чӀогӀа дикка хье езаш ю. ХӀинца хӀара сискал окху чу ийлина, хӀара цӀе уггар гӀийлачу тӀе а хӀоттийна, хӀокху тӀе негӀар тухий, тхан нанас шина экъан юккъа а йоттара иза, вай экъанаш ца хилар тера, хӀокху тӀе негӀар тухий, хӀокху сискал тӀехула хьацар тоххалц уггарчу гӀийлачу цӀера тӀехь латтайо вай хӀара. Иза иштта цхьа 20 минотехь, 25 минотехь нисло и. Цу тӀе дикка хьацар тоьхначул тӀаьхьа, хьа а оьций иштта, негӀар тӀера хьаладаьккхича уже гуш ду хьуна хьацар тоьхна, уже тӀера лацийла хуьлу и сискал. И лаца ма-еллехь, оцу тӀе куьг дуьллий, и зайл тӀе кӀелйоккхий хьайн куьйга тӀехь, хьа а оьций, юха вукху агӀор ерзой чу юьйлу хӀара сискал. ТӀаккха тӀехула ялгӀу дӀа а доккхий, негӀар дӀа а доккхий, еттуьйлуьйту. ХӀинца вай сискал йина яьлла, вай чоме хьовсур ду-кх.